Dzień dobry. 18:18 по часу warszawskiemu. Zaczynamy nasze kolejne spotkanie Astrologiczne Wieści. I dzisiaj porozmawiamy w taki fajny dzień Ekadyszy. Porozmawiamy o tendencjach astrologicznych czerwca. I czerwiec nam przyniesie bardzo dużo takich punktów czasu, portalów czasu, którym możemy korzystać dla swojego rozwoju duchowego, do korekcji swojej ścieżki życiowej, duchowej. I będziemy rozmawiać dokładnie nie tylko o tym, jak gwiazdy będą wpływać na nas, ale i o tym, jak my możemy korektować ich wpływ i korzystać na swoją korzyść, dla swojego dobra. Dla dobra nie tylko fizycznego i materialnego, ale nawet w pierwszą kolejkę i duchowego swojego rozwoju. Przed Wami jeszcze nie czerwiec, a sprawa w tym, co przed samym początkiem czerwca, za dzień do 1 czerwca, a znaczyć jeszcze 31 maja, będzie bardzo ważna pełnia. I to niezwykła pełnia, każda pełnia niezwykła, ale 31 maja nas czeka pełnia, można powiedzieć, też mistyczna, bo ona będzie w połączeniu z osią gwiazdną. Na przykład, co to znaczy? Na przykład widzimy księżyc i słońce. I te dwie planety, księżyc, słońce to gwiazda, a księżyc planeta, lub można powiedzieć zrozumy kosmiczne, duszy kosmiczne, będą w połączeniu księżyc z gwiazdą Antares, tutaj widzimy Antares, a słońce będzie w połączeniu z gwiazdą Aldebaran. I ta koniunkcja niezwykła, gdzie pełnia będzie na osi czasowej Aldebaran-Antares, i to dużo jakieś astrolodzy nazywają tu oś Antares-Aldebaran lub Aldebaran-Antares osią zła. Ale chcę od razu powiedzieć, co nic złego tutaj nie ma. Nasza astrologia kwantowa ogląda wszystkie takie połączenia, osi, koniunkcje z poziomu więcej głębokiego. I powiedzmy, co oczywiście, co dla ludzi, którzy żyją wyłącznie niekimi takimi celami materialnymi, życiem materialnym, żeby tylko więcej pieniędzy, więcej otrzymać smaczku dla swojego brzuszka, to oczywiście dla takich ludzi może ta koniunkcja przynieść coś i złego, bo ona będzie nieść dla nas zmiany. Poprzednia koniunkcja, taka podobna, była 31 maja 1988 roku. I dokładnie w ten dzień, kiedy była ta koniunkcja, ta pełnia w połączeniu z Antares i Aldebaranem, Ronald Reagan z Michaiłem Gorbaczowem mieli spotkanie i rozmowę gdzieś tam, taką tajemniczą rozmowę, i myśleli, jak państwo będą dalej żyć. I dokładnie po tej rozmowie na całym świecie były zmiany polityczne,
które przywели do w początku kryzysu i politycznego w krajach komuny socjalistycznych i duże, jakie były zmiany ekonomiczne, gospodarcze, dużo krajów, które mieszkali w bloku komunistycznym lub socjalistycznym, zatem stały takimi biednymi, bardzo ludzie mało zarabiali, trzeba było ekonomić, ale z czasem to przywiało odwrotnie do tego, co i Polska stała lepiej żyć. No, możecie przypomnieć 88 rok. Nie było bardzo bogato, nie było dużo pieniędzy. Ciężko było ludziom w planie ekonomicznym, ale krok za krokiem te zmiany przywели do tego, co Polska stała jedną z samych, można powiedzieć, ekonomicznie rozwiniętych krajów i wschodniej Europy, i Europy w całości, i nawet światu, bo wchodzi w ratingach pierwsze tam 20 krajów samą dynamiczną e, rozwij ekonomiką, która ma rozwinięcie. I teraz też 31 maja będzie podobna sytuacja, co coś będzie takiego, po czym będą zmiany. Zmiany, które przyniosą z początku możliwe, jak wydaje się, coś niefajnego, ale kiedy, kiedy złapać fajną tendencję lub wejść w ten portal czasu z fajną intencją, z czystymi celami, e, sz- pobudować, pobudować nową dla siebie przyszłość. To i krok za krokiem, dzięki temu portalu kosmicznemu, można otrzymać dużo, dużo dobrot i duchowych, i materialnych, wszystkich. No i oczywiście ta pełnia, która będzie rano 31 maja, fajna w ten dzień być bardzo, bardzo w takim stanie spokoju, e, trzymać uświadomienie, świadomość jasności, światłości, duchowości, rano pomedytować o 6 godzinie, zatem o 12 godzinie. Ten dzień lepiej, czym więcej, tym lepiej medytować, być spokojnym, życzyć wszystkiemu światu i wszystkim ludziom szczęścia, dobra. Również dziękować Boga, wszystkie techniki i praktyki związane z rozwojem duchowym przyniosą bardzo, bardzo dużo w ten dzień skutków. Oczywiście, co nie trzeba od tych praktyk czekać tych skutków. Trzeba te praktyki szczerze praktykować dla dobra wszystkiego świata, dla dobra wszystkich istot żywych i dla swojego własnego rozwoju i rozwoju wszystkich swojej rodziny. W pierwszą kolejkę duchowego rozwoju. Co dalej? I kiedy ten dzień pełni i dzień połączenia pełni z osią Antares-Aldebaran, Antares-Aldebaran to jedna z samych widocznych i mocnych gwiazd na niebie. I kiedy praktykować fajny stan świadomości, kiedy trzymać
czucie szczęścia wewnętrznego, wdzięczności, radości, spokoju, pokoju w duszy, to ten portal czasu, ten dzień, kiedy pełnia księżyc, słońce będą, jak już my mówili tutaj na zdjęciu, w połączeniu z tym osią zła, jak nazywają, ale to nie jest osią zła. To oś zła tylko dla tych ludzi, którzy nie idą do rozwoju. Dla nich może być nie wszystko dobrze i to tylko z poziomu materialnego. Bo w wyniku i oni получą dobro dla swojego duchowego rozwoju. Ale kiedy praktykować techniki duchowe, medytacja, modlitwa, wdzięczność, oczyszczenie, coś fajnego można zrobić ludziom, ofiarować coś dla kogoś, to ten dzień dla następnych 30 lat życia, można powiedzieć, do następnego połączenia pełni z tymi gwiazdami, my zaprogramujemy dla siebie i dla swoich rodzin, dla swojego rodu, swoich fajnych zmian i szczęśliwych zmian. No i teraz przejdziemy do następnego dnia, przykręcimy nasze gwiazdy, nasze... Jeszcze trzeba to się przekręcić. Co? Mhm. O, już 1 czerwca. I co my widzimy 1 czerwca? Sytuacja fajna, nic złego nie dzieje się, odwrotnie. Zaczyna się stopniowo 17 dzień księżycowy, a to dzień radości, wesołości, szczęścia. I plus jeszcze wieczorem o 18 godzinie w ten dzień, zobaczcie co będzie, a będzie wieczorem z 18 godziny do 23 plus minus tam 50 będzie czas mistycznej wody. I woda w ten wieczór będzie bardzo, bardzo uspokajającej, oczyszczającej i uzdrawiającej. Dlatego co trzeba robić? Do kąpieli, do rzeki, do jeziora, nad morze i siedzieć w wodzie i czytać mantry lub medytować lub modlić się lub dziękować Bogu Wszechświat za wszystko życie, za wszystko, co On nam daje. To będzie woda bardzo mistyczna i niesamowita. Co dalej? No, 4 czerwca trzeba przypomnieć, co katolicka święta będzie Boże Ciało. Ona nie bardzo połączona z astrologią, ale dla ludzi, którzy żyją w krajach z egregorem katolickim, to można też wykorzystać te nawet egregorialne energii dla swojego rozwoju duchowego. Ale następny dzień bardzo fajny, dlatego żeby rozwijać się i iść do przodu w swoim życiu, to będzie z początku 09. Zobaczcie, co będzie 09. 0906. Będzie połączenie, koniunkcja dwóch bardzo fajnych planet, które niosą nam dobro i duchowo, i materialne. 8, 9, 10 będzie połączenie na niebie Wenusa i Jowisza. Te gwiazdy miłowicy, gwiazdy boskiej miłości i gwiazdy boskiej mądrości, oni w połączeniu na niebie między sobą
I plus jeszcze to w raczku wszystko odbywa się. To fajny dzień. Dlaczego fajny dzień? Dla też praktyk. Praktyk, można powiedzieć, obfitości. Praktyk, żeby poplanować некие dobre swoje działalności, które w przyszłości przyniosą dużo dobra, dużo rozwoju, dużo miłości, szczęścia, mądrości, no i oczywiście obfitości nie tylko duchowej, a i materialnej. W ten dzień można zrobić coś fajnego, coś ofiarować dobrym ludziom lub ludziom, którzy czystym ludziom, dobrym ludziom. W Indiach takie dni zwyczajно ludzie oferują coś joginom lub do świątyni idą i tam coś oferują. To można jeszcze fajnego zrobić w te dni 8, 9, 10 czerwca. To dwie planety, można powiedzieć, planety guru. Jowisz to planeta guru dla bogów i devów. Ona niesie mądrość, ona niesie poszerzenie świadomości. A Wenus to planeta guru dla demonów. I można powiedzieć, co cały nasz wszechświat ziemski będzie otrzymywać nauczenie, uczenie, wiedzę od dwóch guru, które między sobą będą współpracować. I półbogi, i bogi, i demony, i wszystkie ludzie, którzy szukają mądrości, mogą w ten dzień otrzymać fajne rozwiązanie swoich problemów. Nastawienie na przyszłość. Czytanie traktatów duchowych, filozofskich, medytacja w ten dzień może dać najlepsze idei i rozwiązania nie tylko problemów z przeszłości, ale i na daleką przyszłość, dać strategiczne rozwiązania, strategiczne idei i najlepszą wiedzą dla życia i rozwoju. I również czytanie głębokich rzeczy, słuchanie głębokich lekcji, niekich nagrań, warsztatów lub czytanie traktatów duchowych w ten dzień, w te dni nawet, 3 dni, będzie dawać bardzo dużo insightów, takich wglądów i olśnień duchowych, mentalnych, twórczych, genialnych, intelektualnych i tak dalej. Bardzo, bardzo, bardzo mądrych. Następny dzień, który możemy też korzystać jak portal, jak punkt czasu dla swojego rozwoju, to będzie, idziemy do przodu, to będzie 11 czerwca. I to dzień, kiedy post, no, znowu modlitwa, medytacja, spokój wewnętrzny może przynieść dobrotę nie tylko dla danej osoby, a nawet dla całego rodu. Mówią tak, co traktaty duchowe, najwięcej wschodnie, mówią, co kiedy pościć się w ten dzień, Parama Ekadiszy, to można oczyścić karmą nie tylko swoją, a całego rodu. No i oczywiście, co można nie obowiązkowo pościć się tak już bez nic, bez jedzenia, bez wody.
chociaż można bez niejakiego mięsa, bez ciężkiego jedzenia, które związane z wibracją śmierci, z wibracją cierpienia. W ten dzień nie jeść tam na przykład mięsa, ryby i takich jedzeń, które powiązane z krwią, z cierpieniem, z nieprzyjemnymi rzeczami dla tego, tych istot, z których zrobiono to jedzenie. No, na przykład traktaty nie polecają jeść też w ten dzień i ziarna, ni ryżu, ni pszenicy, ni chlebu, a na przykład tylko salatu lub jakieś warzywa lub owoce. No, ale najlepiej zrobić w ten dzień post i poświęcić ten post oczyszczeniu własnej karmy i karmy swojego rodu. Następny dzień, 12 czerwca, to też niesamowity dzień, ale on już nazywa się post Shiwy lub Pradosha Vrata. I to dni, kiedy co dzieje się? To dni, kiedy znowu można dzięki postu, dzięki duchowym praktykom zrobić dużo fajnego dla swojego rozwoju. Kiedy takie dni można porównać z windą. Kiedy my idziemy w takie punkty czasu, kiedy można szybko otrzymać niekie wielkie duchowe osiągnięcia. I zaczynając z 12 też czerwca na niebie też ciekawa sytuacja, kiedy my możemy obserwować, co my możemy obserwować dalej. No, chwileczku znajdziemy. Tak, co tutaj było niezwykłego takiego. No, połączenie Księżyca i Marsa idzie i to może trochę ludzi denerwować, martwić. Ludzie będą chcieli rozwiązać swoje emocjonalne konflikty trochę nawet siłą, przemocą i dlatego trzeba uważać na to. Dalej. 15 czerwca, przepraszam, tutaj piszę. 15 czerwca będziemy znów spotkać. I znów będzie o 3-4 godzinie rano, bardzo rano. I to dzień idealny dla planowania miesiąca do przodu, do następnego nufu. I w ten dzień, 15 czerwca, fajno budować plany na przyszłość, na cały miesiąc. I przypomnę, co najlepsze plany, które nie wymyślamy głową, intelektualnie, a które, można powiedzieć, dzięki medytacji, dzięki intuicji możemy poczuć, usłyszeć jak głos swojej duszy, jak te plany, które chce sam Bóg, żeby były zrealizowane. Te plany, realizacją którym pomaga cały wszechświat. I kiedy my możemy złapać, poczuć, usłyszeć te idei, te plany od wszechświata, od Boga, od własnej wyższej duszy, wyższego ja, to oni będą najwięcej skuteczni, takie plany.
I dlatego przez cały ten dzień słuchamy Wszechświat, słuchamy swoją intuicję, słuchamy swoje serduszka, słuchamy wyższą ja, żeby poczuć, co nam lepiej robić cały miesiąc. I już od 17 możemy zaczynać te plany realizować, bo 15 jeszcze będzie za wcześnie, jeszcze będzie energia tylko dla idei, dla wiedzy, a 17 już trzeci dzień księżycowy, już można zaczynać to, co zaplanowaliśmy i realizować. I bardzo fajny, mocny, niesamowity dzień czekamy 21 czerwca, to dzień przesilenia letniego, dzień, który nasze przodki nazywali Dniem Słońca, Dniem Kupały, kiedy będzie kupalska noc, kiedy zgodnie z tradycja mówi, co w ten dzień trzeba szukać kwiat paproci, który przyniesie szczęście, duże szczęście. I o co tutaj chodzi? To jeden z samych mocnych dni energetycznych całego roku. Jest 4 takie dni. To jest zimą na Boże Narodzenie, na koляdy. To jest wiosną i w jesień, 21 plus minus 1-2 dni, zawsze to płynne dni. I też również 21 plus minus tam kilka dni września w jesień. No i tutaj 21 czerwca będzie dzień Słońca, dzień przesilenia Słońca. Słońce posyła na Ziemię samą mocną energią, więcej światła, więcej jasności, więcej mądrości, więcej szczęścia i dobra. I w ten dzień zawsze nasze przodki co robili? Z samego rana rosa na trawie będzie mistyczna i uzdrawiająca. I tą można kąpać się w tej rosie. Jak to robić? Znaleźć czystą trawę gdzieś za miastem i lub rękami brać wodę z trawy, to rosę i umywać swoje ciało. Lub można wziąć ręcznik, najlepiej ręcznik lniany, i zmoczyć ten ręcznik w rosie i umywać ciało, czyścić ciało energetycznie, duchowno i fizycznie tą rosą. Rosa będzie bardzo oczyszczająca i uzdrawiająca. Co dalej? No oczywiście cała przestrzeń tego dnia będzie niezwykle mistyczna. Wszystkie praktyki duchowe, medytacji, pranayamy, oczyszczenie duchowe, praktyki wdzięczności, praktyki związane z rodem, czytanie traktatów duchowych, medytacji, yoga. Ten dzień jeszcze organizacja UNESCO mówi, co to dzień jogi, Międzynarodowy Dzień Jogi. Dlatego wszystko, co związane z rozwojem duchowym, twórczym,
очищенням і uzdrowieniem. Wszystko fajnie pasuje w ten dzień. I proszę skorzystać ten dzień dla swojego rozwoju, dla swojego dobra, bo to niesamowity portal czasu, znowu taka winda duchowa. No co to jest winda duchowa? W swoim rozwoju krok za krokiem my możemy iść jak po polu, jak некой wąskiej ścieżką lub pod górą, gdzie jest ciężko, gdzie nie tak energia, która, można powiedzieć, nas wznosi do góry. A tutaj takie kroki czasu, o których mówię, my spotykamy nie tylko drzwi, nie tylko bramy, a takie, można powiedzieć, windy kosmiczne, które mogą przenieść nas na następne piętro, na następne poziomy rozwoju naszej świadomości. I proszę korzystać dla swojego rozwoju te kropki czasu, punkty czasu. Tak, co dalej? Dalej ważny dzień dla nas będzie 24 czerwca. Bo 24 czerwca jest taka bardzo ważna planeta duchowa, która nazywa się Neptun. I nasz Neptun, znajdziemy nasz Neptun na niebie. Gdzież on? Tak. Nasz Neptun w ten dzień stanowi się statycznym. Statycznym, co to znaczy? On szykuje się do regradacji. I bardzo dużo czasu, kilka miesięcy, on będzie w stanie regradacji. Co to znaczy? Co u ludzi mogą być niefajne sny, spać będzie ciężko, obudzić się w nocy. I wszystko to dlatego, żeby coś przypomnieć, coś uświadomić, coś osensować. I to zaczyna się już 24. A 25, 25, gdzie pracujemy, będzie następny bardzo ważny dzień. Znów, kiedy można zrobić post sobie. Ten post nazywa się Pandava Nirjala Ekadashi, kiedy w ten dzień znów można fajnie oczyścić swoją karmę. Nie tylko swoją karmą, ale karmą swojej rodziny i swojego rodu, a może nawet i karmą państwa. I następny dzień, 26, to już też fajny dzień dla karmy, tylko już nie dla czyszczenia karmy, a dla tego, żeby nie dla czyszczenia starej karmy, jak 25, a dla tego, żeby karmę przyszłości zrobić lepszej. I post Shiwy, Pradosha Vrata, to jak brama dla coś fajnego w przyszłości. Można postić się lub można medytować lub trzymać fajny poziom świadomości. Być radosnymi, wdzięcznymi, spokojnymi i tak dalej, i tak dalej. No a kto chce, nawet można 2 dni popościć, i 25 i 26. I to będzie niesamowite duchowne doświadczenie. Co dalej? 28 będzie dzień mistycznej wody. Woda
będzie uzdrawiająca dla tych, kto szuka uzdrowienia i oczyszczająca umysł energetyką, emocji, astralne ciało, mentalne ciało i nawet duszą dla ludzi, którzy szukają rozwoju duchowego. Cała przestrzeń najbardziej od 18 godziny do 23 godziny będzie przestrzeń bardzo spokojna, uspokajająca, medytująca i będzie sprzyjać wszystkim praktykom znowu duchowym, oczyszczająca. Co dalej? 29 czerwca kiedy to zacznie się? Tak, widzicie, Merkury stanowi się retrogradowym. I już za kilka dni do 29, już zaczynając od 27 czerwca i dalej, umysł ludzi będzie trochę hamować. Ludzie mogą mylić się, nie, nie będą bardzo uważliwi, mogą być niejakie pomyłki związane z transportem. Transport może spóźnić się, ludzie inni mogą spóźnić się, mogą na kasie pomylić się w sklepie ktoś. I dlatego zaczynając nawet od 27, bo jak my widzimy, Merkury stanie retrogradowym tylko 29, ale podczas tego, jak on przychodzi do regradacji już kilka dni, to ludzie zaczynają bardzo dużo robić blendów różnych. Dlatego w te dni, zaczynając od 27 do nawet 30, być trzeba bardzo, bardzo uważliwymi i do samego końca miesiąca już. Значить, co tutaj może być? Wszystkie możliwe blendy umysłowe, mentalne, matematyczne. Ktoś pieniądze może źle policzyć. Kto może kupić rzecz niepotrzebną, pomyśleć, co to bardzo będzie korzystne i wygodnie, a w wyniku to może być w ogóle absolutnie niewygodnie, niekorzystnie. Lepiej nie inwestować nic w tym czasie. Mogą być blendy związane z czasem, z pieniądzami, z informacją. Nieporozumienia mogą być. Podczas negocjacji znowu mogą być jakieś konflikty. Dlatego lepiej nie planować coś ważnego od 27 czerwca do końca miesiąca, ніяких takich decyzji ważnych. Lub kiedy już potrzebne będzie coś kupować, to trzeba być bardzo uważliwym, żeby wybrać rzecz potrzebną, jakosną, bez niekich wad i tak dalej, i tak dalej. No i co dalej jeszcze będzie w tym miesiącu? I miesiąc kończy się czym? Kończy się 30 czerwca znowu pełnią. Pełnia będzie też w czerwcu, w końcu czerwca ciekawa. Ona będzie już nie taka jak 31 maja. Już będzie więcej taka lechutka, przyjemna i znowu można korzystać z tą pełnią dla duchowego rozwoju, dla uzdrowienia. No i pamiętać, co ta pełnia będzie razem z Merkuriem retrogradowym. To znaczy, co podczas emocji tej pełni można wypełnić jakiś blend matematyczny, czasowy lub komunikacyjny. Dlatego trzeba starać się być uważliwa, żyć uważliwa, liczyć pieniądze,
czas swój oszczędzać i starać się być maksymalnie w stanie pokoju i tak rozważać, poważnie rozważać o wszystkich swoich decyzjach w te dni. Ну и oczywiście to super dzień dla medytacji, super dzień dla uzdrowienia i dla połączenia z przyrodą. No u mnie na razie wszystko. Po czerwcu miesiąc będzie fajny dla fajnych spraw, dla fajnych działań, najwięcej dla duchowych działań. Przypominam, co czas teraz w ogóle idzie z samego początku tego roku i do czerwca i później jeszcze będzie trwać. Nie najlepszy dla spraw materialnych, ale super dla tego, żeby iść do przodu w rozwoju duchowym i zakładać podstawę, fundament, podmurek dla swojej przyszłości i najwięcej nawet niekiej takiej dalekiej, strategicznej przyszłości. Wszystkim życzę fajnego czerwca. Życzę skorzystać te punkty, kropki, punkty czasu, te windy, te bramy czasowe, o których ja tak długo gadał, dlatego żeby osiągnąć coś w swoim rozwoju duchowym, otrzymać niekie insighty, olśnienie, wględy i poczuć swoją własną duszą, otrzymać polecanie od swojego wyższego ja, od wyższego umysłu całego wszechświata. Dziękuję bardzo. Wszystkiego najlepszego czerwca i najlepszego korzystania z tych bram, mistycznych bram czasu.